اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. Jadi, cara tadapati ilmu nyang beunar na lhée macam. Macam nyang peurtama adalah haba ureuëng ramé-ramé bak masalah nyang beutôi dan ureuëng nyang peugah juga ahli pada keubaikan, dan nyang keudua adalah khabar Rasul, artinya hadis Nabi yang disertai dengan mukjizat. Nyan juga haba nyan woe keupada meulazimi beunar, karena hana mungkin Nabi neumeusulet, dan seuteulah hana mungkin Nabi neumeusulet, mustahil sulet keujadian bak Rasul, meutamah lom dibeunarkan deungon keujadian mukjizat. Mukjizat adalah hal yang menyalahi dengan kebiasaan adat. Secara adat, hana mungkin ata nyan teujadi, tapi ka teujadi. Meunyoe bak nabi-nabi geukheun mukjizat. Meunyoe bak ureuëng nyang ahli deungon ibadah ataupun ureuëng nyang saleh-saleh, geuboh nan deungon karamah. Artinya keumuliaan, nyang keumuliaan nyan neubri lé Allah peucuma, kon ata geuuseuha dan juga kon ata geumita. Meunyoe teukeudi ata nyang menyalahi deungon adat iduek bak ureuëng nyang pasék, artinya kon ahli bagi ibadat, bahkan kadang-kadang menyalahi deungon syariat, nyan geuboh nan deungon sihé. Sihé iduek bak ureuëng jahé, ureuëng nyang hana toe deungon agama. Nyang kadang-kadang keujadian cit di ateueh keujadian di luwa adat. Ai doa na ibaca, ayat na ibaca, sapeue tan, nyang na ikheun bin salabin, abrakadabra. Maka jadilah engkau anak harimau. Berubah lagée Power Ranger. Meunyoe Power Ranger, nyan kon sihé. Kon karamah, kon mukjizat. Putra cit tipuan kamera. Pura-pura. Nyan lam lhée macam nyan, meunurot ureuëng. Meunurot keujadian, bak soe keujadian. Meunyoe bak para rasul-rasul, para nabi geukheun mukjizat. Meunyoe bak para ureuëng nyang saleh, ureuëng ahli ibadat, ureuëng nyang alim-alim, nyan geuboh nan deungon karamah. Óh lheueh nyan, meunyoe keujadian nyang seucara adat han mungken lagée nyan teujadi, teutapi ka teujadi, nyang peulaku jih adalah ureuëng nyang pasék ataupun ahli beureumaksiat, peue keu maksiat zahir ataupun maksiat baten, nyan geuboh nan deungon sihrun, sihé. Lagée keujadian baroe jih bak Nabi Musa, watée Nabi Musa neupeuduek tungkat jeuet keu uleue, lé awak Fir'aun icok taloe ikoh-koh jeuet keu uleue cit. Nyang ata Nabi Musa mukjizat, nyang ata dikeureuja lé awak Fir'aun nyan geukheun deungon sihé. Kareuna di awak nyoe cit awak nyang hana beuriman. Di maksiat jih ka kon lé maksiat pura-pura, cit hana iman sama sekali. Na keujadian meuteun lagée keujadian bak ureuëng nyang alim-alim. Lagée tadeungoe-deungoe lé geutanyoe bak ureuëng-ureuëng awai nyang ata nyan hana mungken teujadi. Teutapi meunyoe ureuëng nyang memang cit hana ipeucaya di ateueh ata nyan, nyan barangkapeue tapeugah han ipeudeh. Lagée ceurita baroe jih nèk geutanyoe. Geumuprang deungon kafé. Hana berhadapan gobnyan ngon kafé. Teutapi, ha, na tadeungoe ceurita meusoe ureuëng-ureuëng geukoh bak lubu wa. Ha. Jadi nyan isyarat. Ha, adakah itu berlaku? Berlaku. Karena makrifat gobnyan dengan Allah. Ha, teuma na bahasa uroe nyoe, ya ituléh-tuléh Facebook, ipeugah sihé, dukon, nyang kana hanjeuet jih. Ha, ataupun hana keujadian bak Abu Syik jih. Iri, ya, dengki. Ha, kiban taneuk peugah ata nyan hana, memang ata nyan ata ka geubri lé Allah. Ha, lagée bak sahabat nyan hana geukheun mukjizat. Keu sahabat nyan geukheun deungon karamah. Ha, lagée keujadian bak masa Saidina Umar baroe jih. Ha, nyang na hal-hal nyang janggal, hana mungken. Mandum ureuëng ata nyan dipeucaya, na ata nyan. Meunyoe ureuëng meuiman geupatéh na, apalagi ureuëng nyang beutôi-beutôi gobnyan muphom deungon seujarah Islam, seujarah para sahabat. Ha, le keu le keujadian-keujadian nyang teujadi teumasok watée ban-ban Saidina Umar jeuet keu khalifah. Saidina Umar peureunah teungoh geukhutubah, teungoh neupeugah haba, ha, neupeugah haba sidroe neuh. Ha, neupeugah haba teungoh khutubah hana nyambong. Ha, rupa jih mata Saidina Umar, Saidina Umar deuh neukalon pasukan nyang geukirém dalam peuperangan teungoh dalam keuadaan teujeupiet. Ha, ureuëng tika meukara na meuho plueng lé. Meunyoe pih Saidina Umar hana geupeugah haba, mungken syahid mandum. Bak adat, teutapi kareuna Allah Taala gohlom geukeuheundak lagée nyan, roh neukheun lé Saidina Umar, "Waraul jabal." Ha, waraul jabal, waraul jabal, lhée goe neukheun. Adak jih geuyue musöm ureuëng. Adak ureuëng hana geudoh jak lé ho geujak. Ha, jadi até geungieng musoh mandum. Ha, teupeurogok. Maka geupeugah lé Saidina Umar teungoh geudong ateueh mimbar. Ha, keudeh u likot bukét. Ha, ék teuh gunong nyan u likot jih, keudeh dong. Ha, jadi 'oh watée ureuëng nyang teungoh deungoe-deungoe, teungoh ureuëng teungoh dalam masjid nyan pikeran geuh. Peue teuma geupeugah Saidina Umar. Hai teungoh geupeugah masalah seumayang ka u likot gunong. Enteuk. Ha, hana nyambong, ka geubi peurintah. Ha, jadi 'oh watée geuwoe ureuëng nyang muprang barô geuteupeue peugah, "Andai kata kamoe bunoe hana geupeurintahkan lé Umar untuk bersembunyi di belakang bukit, kamoe nyoe mandum mungken bak adat syahid." Nah, karena tiek hana meuho thée lé. Musoh ka dikeupong, ka lé tel u. Hana meuho jak. Geupike keuneuk ék keudeh u likot bukét jih hana man cit. Kadang-kadang na musoh di ateueh bukét. Ha, Saidina Umar deuh neukalon hana. Pat geudong Saidina Umar hai lam masjid. Man ék deuh geungieng. Nyan keuh nyang geukheun karamah. Peue teuma karamah? Keumuliaan. Ha, neujok lé Allah Taala keupada ureuëng-ureuëng nyang ahli absar. Soe ahli absar nyan? Nyang geukheun ureuëng ulil absar, orang yang telah hidup hatinya semata-mata kepada Allah. Nyan peue tanda ngieng deuh. Artinya, nampak yang tidak bisa dilihat oleh orang biasa. Tembus pandang. Keujadian lagée nyan na bak ureuëng nyang memang hana geumeudonya. Mai tanyoe putra nyang tangieng han deuh teutapet bit teupot. Nah, teukeudi bit tapet nyan bit teupot. Ha, teukeudi meunyoe deuh nyan kon deuh ngon tapet. Putra cit ngon taraba-raba. Teutableut tan cit lom. Ha, nyan karena kebodohan teuh. Karena até geutanyoe tertipu dengan permainan-permainan yang geularang. Ha. Oleh nyan wahwa dan jadi perkara yang mewajibkan bagi ilmu, termasuk yang neupeugah lé Rasulullah yang disertai dengan mukjizat, wa huwa mujibun lil ilmi wal istidlal, wal ilmu sabit bihi yudahil ilmu sabitu bidarurah fi tayakuni wal sabati. Dan yaitu khabar, kiban nyang geumaksud dengan khabar Rasul muayyid, yang muayyidi bil mukjizat. Kiban hi ata nyan. Dan bermula dianya, yaitu khabar haba Rasulullah yang mewajibkan bagi pengetahuan yang dibangsakan mengambil dalil yang bisa mengambil dalil, yakni dengan kita melihat pada dalil. Dan yang demikian itu seperti Dikatanya ini khabar orang-orang yang sebut peusuruhan dengan mukjizat. Ini adalah khabar Rasul. Ini adalah perkataan Rasulullah yang sudah disertai dengan mukjizat. Maka yaitu tiap-tiap berita nyang ka seubut deungon mukjizat, nyan geuboh nan haba nyang meusti beutôi dan hanjeuet salah. Kata, maka hasil ilmu kita itu akan khabar ini yang benar ia secara pasti. Dan ilmu yang sebut dengan haba perkataan Rasul menyerupai dengan ilmu yang daruri pada yakin dan pada ketetapan yang sebenar-benarnya. Yakni haba para nabi-nabi itu khabar yang mutawatir, kedua-duanya yang membawaki kepada keyakinan dan jazam tidak berubah-berubah, hanya saja perceraian antara keduanya itu bahwa ilmu yang melalui haba Rasul itu hasil ia dengan khabar Rasul, yaitu tiada hasil melainkan orang-orang yang bisa mengambil dalil. Haba Nabi yang disertai dengan dalil, yang disertai dengan mukjizat, yang dikuatkan dengan mukjizat, kon sembarang ureuëng bisa memahami. Nyan ka payah ahli-ahli ileumé. Na jeuet ileumé lagée teungoh imeurunoe lé awak nyoe. Na ileumé mantek, na ileumé usul, na ileumé bayan, na ileumé nahu, na ileumé saraf, na ileumé badek, na ileumé mani. Tanyoe meunan tam-tam tadeungoe. Ha, tanyoe tapeugah mani, mani jih ingat teuh. Ha, mani leuncang, ha. Ha, kon jih. Ha, nama ilmu. Ha, karena na ileumé nyang ileumé lughawi, ileumé lughat tentang tata cara susunan bahasa. Ha, jadi nyan meunyoe ahli-ahli nyoe, ha, igat nyan, tika nyan buet. Ha, meuteuk teukeudi lagée contoh, ha? Ha, lagée contoh. Nabi neupeugah. Ha, peue neupeugah lé Rasulullah? Seusunggoh jih akan lagi akan datang di ateueh umat lôn pada akhir zaman. Sayati zamanun alal ummati wa sultanuhum kal asadi. Jadi akan terjadi pada akhir zaman, nyoe keu contoh. Akan terjadi pada akhir zaman Rasulullah neupeugah. Ha, nyoe haba Nabi, watée nyan Nabi ka neupeugah. Nabi soe adalah hamba Allah, makhluk pilihan Allah, yang bagi Nabi nyoe akan neubeunarkan di Allah Taala karena nyang geumé adalah kebenaran, dan nyang neupeugah lé Rasul beutôi-beutôi beunar keujadian karena na mukjizat sajan. Jadi mukjizat nyan sebagai legalitas di ateueh kebenaran. Cap. Stempel. Nabi tembus pandang hingga dengan lheueh kiamat. Nyan teugeupeuhai Nabi teuntang kiamat nyan kon ata geutebak-tebak. Neupeugah lé Nabi ata nyan karena neuyue peugah lé Allah. Hana mungken salah. Ha, di neupeugah Nabi selagi akan datang di atas kejadian bak umat lôn teungoh, yaitu sayati zamanun alal ummati wa sultanuhum kal asadi. Kehidupan umat lôn, artinya manusia yang selagi akan terjadi, yang akan dirasakan oleh hamba-hamba Allah. Umat lôn, artinya manusia yang udeb bak watée nyan, mereka itu akan dipimpin, yang para pemimpin mereka itu bagaikan singa. Kejam. Tak ada belas kasihan. Hai singa, kibai lé singa. Nyang lagée singa aju. Kiban tapeugah singa, keu singa. Ha, dia itu raja yang tidak pernah puas terhadap apa saja. Serakah. Ha, nyang galak jih, lagée tangieng singa bak dibi ju. Ikab, ipriek, kadang-kadang meuipajoh tan. Ha. Wa zura'uhum kasabu'i. Para menteri yang ada pada waktu itu, pembantu-pembantu raja, serigala. Serigala nyan, serigala jarang serigala nyan ipajoh asoe. Nyang imita lé serigala darah. Jadi darah nyan ya ili. Asoe ipajoh cit. Nyan na ikubah lé singa. Oleh nyan, wa quda'uhum. Bak watée nyan na para hakim. Artinya orang-orang yang tinggal pada waktu itu juga ada pimpinannya, ada hakimnya, ada mahkamahnya. Sedangkan mahkamah pada waktu itu dipimpin wa kalbuhum wa qudauhum kal kalbi. Yang menjadi kadhi waktu itu bagaikan anjing yang siap membawa lari para tulak, bukan tulang belulang. Asoe ipajoh lé singa, darah ipajoh lé serigala, tuleueng ipeuplueng lé asée. Dan manusia nyang na bak watée nyan, wan nasu ajmain, peugah lé Rasulullah, wan nasu ajmain kal ghanam. Manusia pada waktu itu bagaikan domba-domba yang penuh dengan kelelahan, kelemahan. Hai kaméng, dubna tiga kaméng, kubiri, dubna tiga kubiri. Wan nasu ajmain kal ghanam, manusia nyang na bak watée nyan mereka bagaikan domba. Jadi para sahabat tahe na, tem deungoe nyan tahe. Tahe hana geuteupeue peugah, hana geuteumé bayang. Kiban seungsara, ha, ureuëng nyang ubit-ubit. Dudoe geutanyong lé Rasulullah. Hana neungieng lé ateueh sahabat. Neutikui lé Rasulullah. Fa kaifa ya'ishul ghanam bainal asadi was-sabu'i wal kalbi. Coba bayangkan betapa menderitanya kambing yang dikejar-kejar oleh serigala dan akan dimangsa oleh singa, dan tulang belulang mereka akan ditunggu oleh anjing-anjing yang kelaparan. Nyan Rasulullah ka lheueh neupeugah. Pajan neupeugah, gohlom troh. Sayati neupeugah. Selagi akan terjadi. Nyang neupeugah lé Nabi dengan bahasa selagi akan terjadi, nyang neupeugah lé Allah Taala selagi akan terjadi, maka itu pasti. Lagée ata teumon tapeugah lé geutanyoe ata malam baroe, "Saufa ta'lamun." Selagi akan kamu ketahui apa yang terjadi sebenarnya. Selagi, la'allakum, mudah-mudahan. Ha, la'alla meunyoe dalam pemakaian bahasa, la'alla nyan artinya harap-harap. Harap-harap terjadi. Tapi meunyoe Allah Taala kheun dan Nabi nyang kheun, nyan kon harap-harap. Memang lagée contoh dalam bahasa Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum." Ha, la'allakum tattaqun. Siapa yang berpuasa yang benar setelah sampai lebaran, artinya ka sempurna tajalankan puasa, la'allakum tattaqun. Neupeugah lé Allah Taala, "Moga saja kamu menjadi manusia yang bertakwa." Kon moga, ya. Meunyoe moga kan jeuet, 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 jeuet terjadi, jeuet hana terjadi, moga-moga. Semoga. Putra semoga, harapan. Meunyoe Allah Taala nyang peugah kan harapan, dipastikan. Karena nyang meunyoe la'alla Allah Taala peugah, nyan kon antara terjadi dan tidak terjadi, memang terjadi. Qat'i, "La'allakum tattaqun." Pasti kamu akan menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Meunan cit nyang neupeugah lé Nabi. Dari beurujih-beurujih nyan tanyoe tadeungoe-deungoe ata nyan dari nek-nek tanyoe. Ha, watée masa penjajahan beurujih peuki. Ha, dari masa Belanda, dari masa Jepang. Ha, watée nyan juga na peumimpin. Pakriban seungsara. Deungon seungsara seseungsara-seungsaranya. Jadi hana meurumpok peugah sapeue. Artinya ureuëng hana geurumpok ceritakan bagaimana pahitnya kehidupan. Kenapa? Karena selalu saja dalam keadaan tak nyaman. Nah, leubeh-leubeh meunteue nyang teujadi lagée nyang teujadi beurujih. Phôi lé prang ureuëng tanyoe, nek tanyoe geumuprang phon ngon Belanda. Ha, dari Jawa sampai trok keunoe Sumatera, sampai trok Sabang, prang uroe-uroe malam. Ratusan tahun. Jadi para pelaku sejarah habéh syahid. Soe keuneuk peugah? Putra yai pelaku nyang hana geurumpok peugah ka meuninggai. Baru keuneuk talu Belanda, Keuneuk hina lagak seujarah beu ka troh Jepang. Prang lom. Teungoh geuseutôt-seutôt kubu, ureuëng ka meuninggai, ka payah tamong droe lam kubu. Hai ka jimak nyan. Lam prang Jepang. Abéh Jepang dudoe ka PKI. Timbak-timbak lom, ka meuninggai ureuëng lom. Jadi ureuëng nyang rayeuk nyang ka geuneuk teupeue masalah, ka meuninggai. Óh lheueh nyan abéh PKI, KDI TI, nyoe tanyoe inoe Aceh. Nyang biang geureumpok peugah teupeu tu. Óh lheueh nyan lheueh DI TI, antara DI ngon TI nyan watée nyan na prang ulée beulang. Prang cit. Meuninggai ureuëng meuribée-ribée cit. Abéh DI TI meusambong ngon AM. Abéh AM ipeugah. Ha, nyoe bék dawa treuk, ha. Ha, ipeugah bak koran. Ituléh. GBK. Ka GBK teuma. Abéh GBK, ka meusambong ngon Hatta Barosa. Abéh Hatta Barosa, lheueh nyoe dah peugah haba deuk-deuk droe teuh. Sama dengan hana selesai-selesai. Jadi nyang neupeugah lé Nabi nyoe, bak soe neupeugah lé geutanyoe. Cerita jih uroe nyoe kita ingin mengadu sama siapa? Taneuk mengadu bak pemimpin, tapi pemimpin tapi dalam keadaan kelemahan. Hana mampu teuselesaikan masalah. Karena na pemimpin, di ateueh pemimpin nyan na pemimpin lom. Ha. Artinya ada orang yang bisa membawa veto. Soe nyang bri veto nyan? Amerika. Ha, nanggroe-nanggroe raya-raya. Ha, nanggroe dikdaya, adikuasa. Ibi fatwa nyang kon-kon. Nyang ureuëng negara nyang leumah-leumah, maka selalu saja terjajah. Peugah meunoe, peugah meudeh, peugah lagée nyoe, peugah lagée jih, hana habéh-habéh. Nyan Nabi neupeugah baroe jih. Uroe nyoe lé geutanyoe, nyang tameuiman deungon Nabi, taakui ngon han taakui, maka nyan takalon ngon pandangan teuh. Takalon ngon pandangan, tarasakan deungon keuhidupan dan caci timang-timang. Nyoe ata nyan bukon. Oh, nyoe ata peugah. Maka inilah yang dikatakan dengan Rasulullah, benar kata Rasulullah, Nabi bisa tahu apa yang akan terjadi karena neubri thée lé Jibril. Untuk kebenaran itu, Nabi tidak pernah bohong karena ada mukjizat. Jadi haba Rasulullah nyang neupeugah lé Nabi nyan haba nyang mesti benar. Maka dia bék tabantah, ya. Bék tabantah nyang hana mungkin. Nyang tageupeugah lé Nabi nyan baroe jih. Nyoe uroe nyoe kon ka laén. Tageupeugah lé Nabi lé na, tageupeugah lé Nabi watée nyan mungkin thon sa. Nyoe ka 2020. Pane na ka meugantoe ureuëng, ka meugantoe tanggai. Nyang Nabi peugah watée nyan, Nabi hata nyang Nabi peugah hana berlaku tanggal. Yang Rasulullah bicarakan itu bukan tanggal dunia, tetapi yang neumé lé Nabi adalah ilmu pengetahuan tentang syariat. Neupeugah Nabi lagée peurintah. Tapi Nabi pih nyang ka ata droeneuh. Kon ata pribadi. Ha, neudakwah di ateueh putra makna dakwah. Neubi seruan, semoga manusia yang punya pikiran diberikan kesempatan oleh Allah untuk memahami. Hana tapatéh. Nabi pih hana reugoe geuh. Hana tapeucaya, Allah Taala pih hana jeuet keu goyang kerajaan geuh. Patéh ngon hana patéh, nyan mandum pulang bak droe. Ha, jadi bahasa-bahasa nyang lagée nyan, nyan ata nyang pasti terjadi. Haba Al-Quran, haba Nabi, nyoe ata mesti beutôi. Nyang neupeugah lé sahabat, ha, nyan ata nyan dibenarkan. Pakon benar? Karena punya karamah. Ha, lagée kejadian baroe jih, Krueng Nil, ha. Ha, Krueng Nil nyan hana item teubi. Karena hana soe lé tiek sesajen. Meunyoe baroe jih tiep thon na tiek aneuk inong saboh. Dan ureuëng rela geuh ngon iteubiet ié krueng. Rupa jih ka dikuasai lé syaitan. Jadi bak pandangan ureuëng kan hana ié, padahai ié dum. Óh watée geucrông, idarat geutiek tima. Maka na tiek teumumang keu ureuëng kah. Hai mé lé jih, mé cerita jameun ureuëng geuwei tangieng teupageue. Ma uroe nyoe hana tadong, tapeugah ureuëng wei tangieng teupageue nyan lucu. Tapi meunyoe tatanyong bak pelaku, Peulaku seujarah ureuëng wéng tangieng teuh pageue. Ka lheueh geuwéng. Kiban teupeugah hana teuh pageue bang. Gobnyan lé ureuëng teuh pageue geuwéng. Ha, nyoe na keujadian beurujih-beurujih teuka lom maju-maju. Ha, 'oh watée le-le that puem bak geutanyoe pinoe lam ka lam lungkiek nyoe taduek, ha. Lawét nyoe barô peungeuh. Ha, meunyoe beurokon teuh bak TV. Ha, ya jih ureuëng po piasan nyoe lam kawan nyoe. Ha, tho lhok. Ha, teuh bak tibal. Ha, nyan inoe hai ka lheueh goe lumpoe. Han tajeuet wét-wét lé. Meunyo teukeudi ka teubiet hana woe, singoh beungoh woe. Pakon, beu-o teumeukaleueng-kaleueng ngon awaknyan. Ha, nyan awaknyan nyan hana item musyawarah. Ha, sabab uroe jatah tanyoe, malam jatah awaknyan. Nyan ata nyang lagée-lagée meunan keujadian. Seubeuna jih nyan ka awai-awai. Ka awai-awai ka geupeugah. Dudoe geukirém surat lé Saidina Umar. Keu soe geukirém surat? Keu krueng. Keu krueng memang geupeugah surat. Geutuléh surat dua ôn. Siôn beurita Saidina Umar, siôn treuk beurita keu krueng. Geukheun bak krueng meunyoe basa tanyoe. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hai Nil, kalau kamu mengalir karena Allah, kalau kamu itu makhluk Allah, nampakkan airmu dan keluarlah. Kalau kamu itu bukan milik Allah, maka tak perlu engkau keluar. Pek teutui teubiet ie. Man barô hana goe ie? Kon hana na. Sihir. Ikuasai lé Iblih. Kana lé geutanyoe, jameun-jameun teumaya-maya teuh, jén-jén jok. Maté gadôh péng grik. Gadôh péng grik, gadôh tugot, gadôh nyoe, gadôh jih. Jak ramé-ramé jak kheun. Jén jok. Meunyo teukeudi hana ka pulang koh ôk. Dudoe meurumpok. Kan ka ipulang lé jén, ka maté naleueng. Phak tagilhô. Ha? Tacok cangkôi-cangkôi tacah, peue hana deuh. Ha, geupeugah nyan ka ithom lé jén. Geupeugah lé ureuëng jameun. Ha, jak teuramé-ramé. Meunyo beurojih geupeugah hana, meunyo teukeudi tapeugah hana tapeudeh. Nek-nek tanyoe na gak bang ureuëng larée. Icok lé geunteun, ha. Ha. Bak masa Saidina Umar, Saidina Umar nyan jeuet, gobnyan punya kekuasaan. Nyang kekuasaan gobnyan neumuliakan lé Allah Taala dengan karamah. Watée treun apui jameun di Mesir geupeugah. Ha, di Mesir nyan na saboh daerah nyang dekatnya dengan itreun bola api. Iblih. Ha, karena hai geutheun lé ureuëng nyan ka meungadu bak Saidina Umar. Geujok ridak. Cok ridak lôn po. 'Oh watée apui nyan ka trok, ka toe-toe ngon rumoh, dong teubiet luwa, cok ridak peuet watée, peugah nyoe ridak lôn. Kukirém saleuem keu jih, iwoe apui. Woi. Keujadian banjir sabe-sabe. Ha, geupeu saleuem lé Saidina Umar. Iya trek ié. Nyan mi deungoe lé Wahabi, kok sakét utak ai. Ka balo ya. Nyan han teungoh neujok trok lhèe uroe han teungoh. Ha, ka ipeugah nyoe, ipeugah jih ni tu dum. Yang sebenarnya dia itu siapa? Pakon lé hana ipeucaya kemuliaannya? Pane na tatamah-tamah ata nyan. Lam Quran kan na bak surah Yasin, "Wa ja'alani minal mukramin." Kan na ayat nyan. Ya Allah, jadikan kami itu orang yang Engkau muliakan. Peue makna mulia? Kan na doa, ya, meunyo bak Yasin fadilat. Ya, awaknyan Yasin fadilat, hai baca. Ipeugah ureuëng tamah-tamah Quran, soe tamah Quran? Agak hana ureuëng nyang pakat peugah tamah nyoe Quran barô nyoe, Yasin fadilat nyoe Quran barô. Ha, pane na soe peugah? Man na doa nyang geusesuaikan deungon ata nyan. "Wa ja'alani minal mukramin. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qada'il hawaiji fid dunya wal akhirah. Innaka ala kulli syai'in qadir." Kiban makna kemuliaan? "Wa ja'alani minal mukramin." Ya Allah, jadikan kami itu orang yang mulia. Kemuliaan yang bagaimana yang kita maksudkan, yang kita mohonkan sama Allah? Allahumma akrimna bil fahmi. Ya Allah, muliakan kami dengan paham. Artinya dengan memahami, ha, ya Allah, berikan kepada kami manusia hamba-Mu yang tahu tentang kebenaran, yang mengakui tentang kebenaran, dan nampakkan pada kami mana yang sebenarnya kebatilan. Wal hifdi. Ya Allah, muliakan kami dengan hifdi. Apa itu hifdi? Ya Allah, muliakan kami dengan sesuatu yang sesuatu itu kami terjaga. Artinya, ya Allah neubri keu kamoe nyoe malaikat. Neujaga kamoe, ya Allah, bék rhot dalam maksiat, bék rhoh kamoe ureuëng peubuet desya. Nyan makna mulia. Meunyoe tanyoe ka geupeumulia lé Allah, nyan jiôh geutanyoe deungon keulalaian nyang geubenci lé Allah. Jiôh geutanyoe daripada berbimbang nyang hana geugalak lé Allah. Jak peuhabéh watée bak ata hana peureulée nyan harôh geutanyoe. Meunyoe memang geutanyoe geupeuhina lé Allah, lagée nyang ka lheueh tabeuet, lagée nyang ka tadeungoe-deungoe, kalau Allah telah menghinakan dirimu, jangan pernah berharap kamu itu termasuk orang-orang yang bukan ahli, ya, bukan ahli. Memang kamu tak termasuk dalam kelompok orang yang berbuat yang disenangi oleh Allah. Tian roh tanyoe ju. Tian roh tu, awak watée hana geuneuk peumulia lé Allah Taala, geuneuk peuhina, etna hina. Hina tidak ada pemahaman. Han taturi kebenaran. Roh geutanyoe ureuëng lawan nyang beutôi, roh tanyoe ureuëng peukabéh ata geuyue. Nyan ka geupeuhina lé Allah Taala. Lagée rapat di meulasah na. Meunyoe memang hana beutôi lé ureuëng, nyan peue peugah, "Hai, iem kah." Hana kupeureulée, hana kamoe peureulée tutoe kah meulayeue. Nyan memang hai tueng lé ka hina. Ha, aneuk-aneuk manyak mumang jak duek lam rapat. Hana soe teurimong haba tanyoe. Pakat memang ka hina. Tapi meunyoe ureuëng geupeucaya, meunyoe ureuëng mantong mulia, hana geupeugah haba ilakée lé ureuëng. Kiban inan masa gobnyan neupeugah hai beuh, bék neuiem. Nyan berarti mantong iboh yum. Jadi ata nyan sebenarnya terjadi, na tangieng lé geutanyoe. Man nyang tanyoe ingkari nyan keupeue? Wa qada'il hawaiji. Ya Allah, neupeumulia kamoe. Wa qada'il hawaid. Ya Allah, neupeumulia kamoe ngon peue mulia geubri lé Allah. Tuqda hawaid. Tunaikan hajat-hajat kami, ya Allah. Jadi, bék neupeuhina kamoe, ya Allah, bék neupeumalée kamoe deungon ureuëng lingka, bék neupeumalée kamoe deungon kaum, ya Allah. Bék neupeuhina kamoe dalam donya nyoe. Donya nyoe hina, tapi kamoe bék neupeuhina, ya Allah. Ha, kiban cara bék kupeuhina? Putra nyang lôn lakée neubri lé Droeneuh, ya Allah. Ha, wa qada'il hawaiji. Innaka ala kulli syai'in qadir. Ya qadiyal hajat, iqdi hawaijana. Wahai Allah, Tuhan yang bisa meluluskan segala hajat manusia. Iqdi hawaijana. Tunaikan hajat kami, ya Allah. Tanyoe teuh tameulakée bak Allah Taala, gohlom habéh talakée ka geujok. Lagée seumayang lakée ujeuen nah. Ha, meunyoe teukeudi ureuëng seumayang pah-pah. Meunyoe ureuëng seumayang timang-timang. Ha, beutôi lillahi ta'ala bak geumeudoa. Geudong bak lapangan geubaca doa, "Allahumma anzil alaina midrara." Ha, Allahumma asqina ghisan mughisan hani'an mari'an sahan amman tabakan. Ha, mujallalan ila yaumiddin, geudong bak lapangan nyang geumeudoa. Teungoh geumeudoa nyan, barô teungoh geumeudoa, rhot ujeuen lagée teuplé dari langét. Nyan geukheun teutunainya hajat. Mulialah. Meunyoe teukeudi tameudoa nyan, teungoh rudok, gadôh peungeuh lom. Nyang ka habéh nyoe. Ha? Asai ka trok geutanyoe nyang ujeuen-ujeuen gadôh. Nyang ka jipeugah lé ureuëng. Kana lé haba ulok-ulok. Haba ulok-ulok lam gampông. Dan rudok gata rudok, hana jitreun-treun ujeuen. Nyoe pasti na nyang hana beres. Soe nyang hana manoe teuh? Jadi soe nyang hana manoe nyang kawan nyoe? Pakon sampai kejadian lagée meunoe? Ha, bék ka teubiet kah, bék ka teubiet kah, saya rudok-rudok gadôh. Kon ujeuen hai tem toh. Rudok hana jadeh. Nyan karena hai na kesalahan-kesalahan. Baroe jih kan Malik bin Dinar dipakai nyang meudoa lé ureuëng. Ka nyang meudoa hana geupeugah-peugah droe keu geuh. Malik bin Dinar nyan soe hana patéh keu nyang aulia lé. Malik bin Dinar adalah orang yang dimuliakan, bahkan dia itu aulia kutub. Aulia-aulia besar, panglimanya aulia. Tapi bak saboh uroe na ureuëng pakat nyang meudoa nyan, pakat jak geuh nyan untuk seumayang, untuk meudoa lakée ujeuen, han geujak. Pakon? Bék neupakat lôn kuah rhot ujeuen keuh. Peue neupeugah kheun? Nyoe kamoe hana meuteubiet-teubiet u lapangan, hana meuteubiet-teubiet u lapangan karena mupreh droeneuh. Sabab meunyoe teukeudi na neujak droeneuh, yakin kamoe insya Allah Taala, Allah Taala akan geubi karena droeneuh ahli dalam ibadah. Droeneuh ureuëng berzikir, droeneuh ureuëng hana peugah-peugah keu gob, droeneuh ureuëng jaga perasaan gob. Neujak Teungku meutuwah, ngat geubi ujeuen di Allah Taala. Biet han geujak. Meunoe mantong, ilôn kumeudoa i rumoh mantong. Takot meunyoe lôn jak lôn keudeh u lapangan, kon ujeuen rhot, aneuk meudeh geupeugah. Pakon droeneuh patéh? Lôn nyoe ahli dosa, saya itu bukan orang baik. Ngai kan gura, meunyoe teukeudi na ureuëng geupeugah droe geuh aulia. Ha, meudoa bak lôn, lôn nyoe aulia nyoe. Ha. Meunyoe ureuëng ka geudakwa droe geuh aulia, putra, putra boleh ci peugah ngat sigoe kulapor. Ha. Hana cit nyan bahasa mayang-mayang, nyang bék jak peugah droe ka aulia, hanjeuet nyan. Ha, ataupun tajak teurimong dakwaan nyang bahwa wali. Ha, ureuëng nyang na, ureuëng nyang wali, nyang beungéh geuh meunyoe peugah gobnyan aulia, geuteupeue gobnyan. Sabab aulia-aulia nyoe udeb gobnyan berbeda. Ha. Maka lé geutanyoe hana jeuet keu hireuen teuh. Meunyoe zameun lagée zameun fitnah uroe nyoe, zameun lagée zameun nyang teujadi lawét nyoe, nyan mumang. Nyang kubé buet nyang nyoe nyang teuh, hana taturi cit. Malik bin Dinar, tutoe patah jeuet geutham, ngon tutoe geupeugah haba. Teungoh neujak, gobnyan geuneuk lingke tutoe. Patah tutoe, tutoe jameun tutoe kayée. Ureuëng cukôp jai teuh tutoe. Nyan meunyoe rhot meuninggai keu mandum cukôp lhok ho dalam. I Malik bin Dinar teungoh antri keuneuk ék tutoe cit. Nyan kisah dalam kitab terhadap karamah nyang na karamah keumuliaan, doa gobnyan geuteurimong lé Allah Taala dalam detik. Óh watée geukalon lé gobnyan tutoe patah, peue geukheun, "Ya sirat, qif biiznillah." Hai tutoe, kadang meunyoe kah makhluk Allah. Hana jadeh patah. Tutoe ka meunan patah. Sigoe treuk meukrop, rhot ureuëng. Ureuëng hana geuteuho plueng lé. Ka geumeuratéb, ha? Ha, ka geukheun innalillahi wa inna ilaihi raji'un, keudroe ka jeuet seulai keu igoe. Ha. Hai peue tapike teuma lom, meunyoe tangieng meunyoe rhot keudeh hana empat dong. Han teuhah payong. Ha, meuleumpah lôk lam jurang iho. I Malik bin Dinar bak nyang lagée meunan geutangah u langét, geukheun sikrek, geutunyok ateueh tutoe, "Ya sirat, qif." Hai tutoe, kadang, biiznillah. Kon ngon reman lôn. Lôn nyoe hana sapeue-sapeue, kadang deungon izin Allah. Nyang keujeuet geuyue kheun-kheun tanyoe geuyue amai ayat kursi. Ha, kon tanyoe taneuk pajoh ayat kursi. Artinya ngon tabaca-baca nyan kadang gét akai teuh. Ha, bak ayat kursi kana nyang kalimat, ha. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi iznih. Yasyfa'u indah. Tidak ada manfaat apapun kecuali, tidak ada manfaat, tidak ada mudarat apapun bagi geutanyoe dalam dunia kecuali semuanya karena dalam izin Allah. Nyan adak sihé-sihé nyan hana meurusan. Sihé, uleue, putra, buya, rimueng, hana urusan. Meunyoe teukeudi ka geukeuheundak lé Allah Taala, pawang phôi cok. Ha, meunyoe teukeudi na buya lam krueng, eh. Tanyoe tamita pawang buya lé barô tatrön lam krueng. Nyan meunyoe teukeudi beurigen i rimueng, abu kheun i buya, ilapor bak Allah Taala, nyan hana ituri pawang. Tanyong lé buya, nyang teuh kucok, pawang phon bang geupeugah. Nyan pawang icok. Pakon geuizin lé Allah Taala, semuanya dalam izin Allah. Jadi lé geutanyoe bék tapeugét masalah. Bék peugét masalah dengan Allah. Artinya, jangan langkahi aturan Allah nyang na dalam dan bék tapeugah haba meukaleuh tapi. Nyang tapeugah haba meukaleuh salah cit. Nah, nyata nyan geuyue kheun-kheun bak geutanyoe. Supaya lé geutanyoe ngat seulamat. Na teudong man tutoe deh, teudong. Nyan geukheun para wali-wali. Nah, nyan nyang ka jeulaih-jeulaih ata nyan teujadi. Nah, Ibrahim bin Adham, Malik bin Dinar, Sufyan Tsuri, óh lheueh nyan Hasan Al-Basri, Fudail bin Iyad, Hatim Asim, Syaqiq Balkhi. Nah, hana tatamong peugah pih nyan. Bagi awak peugah bang angén. Nah, jadi hana peureulée kendaraan sapeue. Kenapa? Nan meunyoe teukeudi na awak peugah lah, "Oh, hayeue gobnyan ngon Rasulullah, ha?" Ha, ya Rasulullah mantong payah geuék kuda. Nyan jeuet geuék angén. Oh, nyan mumang awak peugah. Ha, nyan teungku buet sitai teupeue-teupeue lagée tapeugah bang iceuk. Ha, peue teupeue iceuk. Ha, peue nyang tapeugah kon, ha? Nggak tapeugah bang awak nyoe. Ha, tapeugah nyoe deungoe jih. Ha. Nyan ata nyang lagée-lagée nyan, hal nyang lagée-lagée meunan nyan membutuhkan kepada dalil. Ha, jadi nyang mengambil dalil meunyoe haba Rasulullah, nyang bisa mengambil dalil daripada haba Nabi adalah ureuëng nyang ahli dengan ilmu, nyang ahli dengan hadis. Ha, gobnyan na ilmu, ilmu nyang bisa memahami Al-Quran, ilmu nyang bisa memahami hadis. Ha. Putra teuma ilmu nyan le macam. Puluhan ilmu yang berkaitan, yang untuk membenarkan pemahaman, memahami putra nyang na dalam Al-Quran. Na ilmu arud geukheun. Ilmu arud nyan ilmu bahasa. Ha, nyan beugeuturi gobnyan nyang teuh syair, nyang teuh kon syair. Ha, beugeuturi syakal, beugeutuoh susunan bahasa dumpeue. Ha, meunyoe teukeudi nyan ilmu arud nyan, meunyoe bak geutanyoe, meunyoe awak peugét lagu, meunyoe awak peugét lagu, ha, putra ikheun not lagu, ha, do re mi fa sol la si do. Ha, do re mi je meuh. Do re mi fa sol la si do. Ha, do si la fa sol la si, hoi fa sol lam glah. Dah tahu meukeun pi. Ha. Jadi, na ilmu dalam memahami bahasa Arab nyang geukheun ilmu arud. Ilmu arud nyan na lagée bahasa jih meunoe. Ha, mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Artinya, puna ni timbangan, timbangan irama. Karena teudeungoe ikheun bet lé awak nyan. Ha, bet awak nyan kheun teubalek. Nyan timbangan jih tang nyan. Ha, ya, na orang yang ahli, nyan na ahli droe beurujih, orang yang mencantumkan, merumuskan untuk benarnya nazam. Ha, sabab nazam nyoe le macam jih. Na buhu rajat, na buhu ramal, na buhu hamal. Tengok meunan ita teupeu. Ha, meutom tadeungoe tan. Ha? Ha, nyan ita ikheun lé ureuëng buhu ramal, sang na teuk-teuk keu meunyan nyan. Ha, sabab ramal. Ha, kon pane? Nan ya tanyan. Nyan ikheun lé nyoe, "Alhamdulillahi ala silatihi, summa salamullahi ma salatihi, mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun." Nyang geuboh nan deungon ilmu kawafi. Ha. Mah tanyoe nyoe ureuëng jak majlis taklim teukupu ateueh ileumèe nyan. Ha, tanyoe tugaih deungoe lagu. Ka hana yue khok gitar. Ha, teukeudi meunyoe ikhok putôh talo-talo. Meunyoe tanyoe khok hana gét musu tareuet, tareuet. Ha, meulagu nyang ka udép hana gét tadong deungoe. Ha, pulom taya baca. Tak meurunoe kadang lagu lé geutanyoe nyang kumah hai. Phak lagu, ha? Hana jeuet meukeubeuet jih. Wa ammal aqlu, maka bermula akal, fa huwa sababul ilmi aidan. Oleh nyan nyang keulhèe untuk fungsinya ilmu, untuk mendapatkan ilmu beuna akai. Wa ma sabata minhu bil badihati fa huwa daruri kal ilmi annal kulla a'zam min juz'ihi wa ma sabata bil istidlal fa huwa iktisabi. Ada ilmu yang melalui akal. Ilmu yang melalui akal itu ada dua, ada ilmu daruri, ada ilmu nadari. Meunyoe ilmu daruri geukheun ilmu badahi, ilmu nyang trang dengan pandangan geutanyoe, meunyoe raya-raya, meunyoe ubit-ubit, artinya ilmu perbandingan dengan akal. Dan meunyoe teukeudi ata nyang seubut jih melalui dalil nyang geukheun dengan iktisabi, artinya payah tausaha, payah beuna teori. Ha, payah beuna teori, meunyoe uroe nyoe na uji lab. Ha, benar tidaknya uji lab lé, kan lagèe lab corona, ha, teupat pat deuh. Ha, teuitéh meunoe ka kon meudeh, teuitéh meudeh ka kon lé lom. Ha, pokok jih na ipeugah. Ha, ka keu na. Ha, asai nyang penting beu ipeugah na mantong. Ha, meunyoe ipeugah hana, ata nyan na nyang susah teuh. Teukeudi hana ipeugah na, tanyoe leubeh hati ha. Ha, lagèe ureueng peugah nyan meuka jak-jak keunan beuh, pakon na kungieng ikoh rot nan that. Ha. Nyan meunyoe teukeudi ka na ureueng peugah, enggak bèk tajak. Paleng kureueng, man putra tapeuteh teuma kadang tan. Na faedah teuh han tapeuteh. Tapak silop hana habéh. Hék hana meutamah, meunyoe tajak keunan kadang-kadang meugantoh teuh ka putôh silop lom. Tapeuteh ju keudeh pakon teuma. Aléh pih nyan hana meuilanya-meuilanya that. Hana lakèe péng, hana habéh breuh, hana habéh eungkôt, hana habéh kuah, hana habéh sapeue-sapeue pih. Ka kapeugah na, boh peugah. Hana kudeungoe, kapeugah ju keudroe keunan. Hana peureulèe, ha? Hana peureulèe tayang meudawa pih. Pakon? Ata nyang na bak donya nyoe hana payah meudawa. Sabab tameudawa ngon hana tameudawa, keujadian jih sama. Peue tameudawa teuma? Nyang tajak peutupat haba, tajak meudawa teuh, thue dan mata teuh, beukah mareh-mareh, putôh ngon-ngon, leumbam rhueng-rhueng teuh. Ha, bak tameudawa nyan. Hanjeuet meukeubeuet pih. Ha, putéh ôk gohlom trok watèe, duroh ôk bak ata hana peureulèe. Ha. Man putéh apa habéh, putéh murusan that. Bah meunan keuh keudeh ka peugah, ka peugah, hana ka peugah han keuh. Nyan, tanyoe na akal. Maka fungsikan akalmu. Nah, jadi geutanyoe bèk dibodoh-bodohi. Tanyoe na akai, ilmu tentang itu. Dapat tidak, meunyo hana teurumpok keudroe teuh, serahkan pada ahli. Karena nyan juga perintah Allah Taala, "Fas'alu ahlil qaryah in kuntum la ta'lamun." Tanyakan pada orang yang memahami, kalau kamu tak tahu, maka tanyakan sama mereka yang paham. Nyang sakét até, tatanyong bak awaknyan pih tamphom. Peugah lé awaknyan phom, tajak bak awaknyan tatanyong, pokok jih, ata nyang meunan. Ha, meunyo lagèe meunan ada hana tajak, pih jeuet. Ha? Ha, modern meuteugedi lagèe droe ku inoe, nyang ka meukarat-meukarat that, kucoe impui, kuglong ju. Ha, keu masalah, nyang penting na ubat, puléh ngon hana puléh, hom inan. Nyan pane na nyan kon ahli, meunyo kon puléh ka sakét. Meunyo kon sakét, salah meuninggai. Ha, salah suntik, ya. Jadi maka lé geutanyoe, ha, ileumèe nyan bisa tapahami, ta ileumèe iktisabi. Ileumèe akal, tetapi payah usaha. Nyang geukheun kon ileumèe daruri, ileumèe iktisabi. Iji ileumèe daruri nyoe na dua macam. Kiban ileumèe na dua macam. Ana kejadian ireumpok ileumèe lé akal, artinya satu keyakinan yang didapati oleh akal karena itu hal yang mudah. Tacontoh, lagèe seu-uem bak apui. Mana goe apui lupi, ya? Pat, hai apui Nabi Ibrahim. Apui teutap seu-uem. Man Nabi Ibrahim hai pajoh lé apui. Karena hana geuidhin lé Allah. Nyan ka payah pakai pikiran. Dah hana payah that teh. Ha, nyoe kadang na lagèe Nabi Ibrahim teuka treuk. Hana. Pane na lagèe Nabi Ibrahim teuka treuk. Nah, tinggai nan teuh. Nah, tinggai nan tinoe darat. Ha? Nah, abée geutanyoe itanom lé ureueng culok lam kubu. Hana payah teh jih ata nyan. Oh, lé nyan na ileumèe iktisabi. Tacontoh ileumèe iktisabi lagèe baharunya alam. Kiban baharunya alam mesti dengan uji coba. Payah tapareksa. Alam donya nyoe beurubah-rubah. Nyang toh nyang beurubah? Nyan tanyoe takalon, meunyo tanyoe nyoe bahagian daripada donya, kita ini makhluk, yang namanya makhluk itu berubah. Karena kita ciptaan, yang namanya ciptaan tidak selalu seperti demikian. Tidak selalu lagèe asal droe. Tanyoe timanyak tabarô jih meudeh hi teuh, nyoe uroe nyoe ka lagèe nyoe meunoe hi teuh. Umu tanyoe juga bertambah dengan seiring berjalannya waktu, badan tanyoe berubah. Óh lheueh nyan nyang na dalam donya nyoe uroe nyoe beurubah, barô jih lagèe jih, óh lheueh nyan uroe nyoe ka laén lom. Maka nyan ata nyan payah tapareksa. Meunyoe teukeudi lagèe maméh saka bak ureueng sehat, hana payah peugah nyan. Meunyoe ureueng keunong darah maméh, teumeungeumah. Geucom saka bak geuh. Lagèe putra nan han geupajoh sie kaméng lé ureueng nyang tinggi darah. Meunyoe bi geupajoh, bi musibah. Nyan keuh hana gatéh lé. Tapi meunyoe ipeugah bak geutanyoe, nyoe model-model geutanyoe na teubalée, nyang bèk ka pajoh le-le that iék darah, keupeue iék meunan that? Kiban cara iék darah meunan that, teupareksa darah sabe kureueng, nyan jeuet pajoh ju. Teutapi nyan ata nyang lagèe-lagèe meunan nyan payah tatanyong bak ahli. Soe ahli adalah orang yang paham. Na doktor, na ahli, artinya na tabib. Meunyoe geutanyoe na ileumèe tatem paké, insya Allah aman. Tapi meunyoe teukeudi na ileumèe han tatem amai, nyan sama lagèe na ureueng peudeueng geuhadapi rimueng ngon sarong. Iplueng rimueng saboh ubé raya. Peudeueng lam sarong, kutak keuh ita geupeugah. Ka ci jak keunoe kutak. Até tabeuet peudeueng phon, ya trét lé rimueng. Peue nyoe peue kon. Até ingieng teuka treuk kon, gob meukham irong khom. Nyan, oi. Jadi ji ileumèe beutatem paké, artinya beutatem amalkan baru berfaedah. Bèk lagèe ureueng beuhe na peudeueng dua krek bak kieng, na rincong dua krek bak jaroe, óh lheueh nyan na panah bak bahô, beuhe lewat bataih, até trok singa, geukheun. Kaci tajô. Putra meukayo that. Meunyoe biet yai kan singa. Adakah peudeueng nyoe ék mungken igrob ateueh singa? Keucuali nyoe igrob keudroe lam filem Wiro Sableng. Ha, kapak naga geni, 212, ha? Ha, nyan sidang inoe peuleueh aju dek warat. Inoe deh. Ha? Rap ipulung, wii, ipa putôh takue ureueng tu iriwang bak thot. Ha. Nyan lam filem Wiro Sableng na meunan. Bak filem Nini Pelet baru jih na. Ha, teuma meunyoe teukeudi uroe nyoe boh pane na lagèe meunan, meutatimbak keu lam teuntèe maté. Peue lom meuseue ata meunan-meunan. Maka ilmu yang banyak itu tidak berfaedah untukmu kalau seandainya engkau tak mengamalkannya. Peue atra nyang ka tateupeue peubuet. Hase tamong syeuruga ngon ék-ék beuet. Ék beuet tok nyan han tamong syeuruga. Teuma itanyoe untuk tapeubeutôi cara tamong, payah tajak beuet, óh lheueh nyan peubuet treuk. Karena orang yang punya ilmu yang banyak, dia tidak mau beramal, bagaikan orang yang terlalu berani, ahli dalam peperangan, dia punya pedang sekian, berbanyak-banyak jenisnya, óh watée meureumpok dengan singa, han geutem pakai, adakah pedang itu akan keluar daripada sarung dengan sendirinya? Dia akan melompat untuk membunuh singa? Maka itu cerita dongeng. Hana nyang meunan. Bak adat kan lagée nyan. Maka lé geutanyoe nyang ka tajak beuet nyoe, ureuëng tapakai. Tanyoe na akal, ci timang-timang ngon akai geutanyoe. Ék nyoe meunan. Meunyoe teurimong lé akai, nyoe, meunyoe han teurimong lé akai, kon. Akai nyang pakriban, akai nyang gohlom sakét. Meunyoe akai ka rusak, nyan tak kon meunyoe. Teuh akai ka rusak. Hai meunoe. Yang namanya permainan ada harapan kalah dan menang, itu namanya judi. Nyan meunyoe bawa nyoe hai beutôi. Karena memang nyan perbuatan, nyan idaman ni. Hari-hari kami keudeh. Tak tobat singoh. Ha, berarti ka ijeuet. Ha, nyan abéh buet hana muphom urusan. Ha? Idroe ka kupeugah kata nyan kan tingan ko. Bak geutanyoe tok kata nyan meuleh. Pat-pat laén na ureuëng lalée ngon cit. Sabab na kukalon status kan. Nah, ya raya na mata, ya udah na gambar burung sa ke, burung sa. Ha, kan bèk tak keuroro that burung sa. Ha, nyang burung sa, burung sa, ya. Ha, ipeugah nyan até ikhém, até ikhém, ha. Kok jai-jai teubiet péng. Ka payah tajak meurumpok ngon jih san teuh ikhém, oh. That le peureulée péng nyoe. Ha, bilék ipat gohlom göt seuleusoe, seumeujid gohlom béreh, ka payah teuh ikhém that. Ha, pat iju. Nyang ka payah tatanyong bak awaknyan. Ha, jadi, ipeugah meunoe. Orang Cina telah menjajah pikiran makhluk Allah yang ada di Aceh dengan chipnya. Jadi dijajah geutanyoe uroe nyoe ngon ata nyan. Ureuëng nampak pike teupeu. Cukup jai karu ureuëng. Nyan kan pura-pura, cre ureuëng lagée nyoe kole. Tanyoe bak diki meunan deh. Ha, artinya ka hana ijiniep na apa laén. Iya aneuk miet ilakée péng, até ilakée péng lé aneuk, "Hai abu neubi péng." "Péng peue?" "Hai neubi péng, nyoe ilong hana péng ku. Keuneuk jak bloe pulan." "Kamoe doa ilée beu teubiet chip." Kiban cara ilée yah chip meunoe. Ha, bèk ka peurhop ilée nyoe teungoh kutiga nyoe, nyoe kadap keunong lhèe aneuk, ai ka dua aneuk lom. Ha, nyoe meunyoe dikeunong 7B nyoe moto kubloe pumi tangen. Lhèe putra 7B, tujoh pakon han 7C meujanjan. Ha, nunggu. Jadi nyang ka mumang geutanyoe. Hana meutateuoh bi. Nyan ata nyan uroe nyoe peue keuh bak geutanyoe tok nyang teuneuk-teuneuk. I Aceh sagai. Peue i Jawa, i Medan na meunan? Na? Medan ngon Aceh. Medan ngon Aceh. Berarti pat laén na peue laén lom. Jawa. Ha. Jadi cukup parah. Nyan i Medan pih kon awak Medan, awak Aceh cit. Ha. Ha, sabab ureuëng Aceh nyoe han gadôh. Hai geupike buntu noe. Jadi nyan data pusaka. Ha, nyang yo teuh na geupeucicap jameun. Ha, na geupeucicap ngon dua sa, dua lhèe, dua peuet. Ha, nyan cukup bahaya. Nyan uroe nyoe geukheun putra. Kamu telah tertekan jiwa. Sehingga gadôh akai uroe nyoe. Akal sehat nyoe gadôh. Ureuëng gara-gara nyan geumeucre. Geuyue lét mak tuan geuh peurumoh. Hai geukheun peurumoh geuh. Óh watée geuteunak peurumoh, meunyoe bahasa tapeugah, geuyue lét mak tuan, man kiban hi lé. Kajak lét ma keuh, teupo ma. Ma kah, teuma ka ma tuan geuyue lét. Nyang ka cukup meutreu ureuëng. Gara-gara ata nyan. Ha, teuh geupeugah hana eungkôt ini tu, bot tabloe. Ha, bagi peugah. Kapreh ilée meunyoe keunong timban no. Bot tabloe, kapai-kapai tabloe. Uang eungkôt nan 2 kilo. Nyan gadôh akal sehat. Maka lé geutanyoe nyang hana-hana keunong bék mayang. Óh watée ka keunong berbahaya jih. Gadôh akal sehat. Nyoe keuh nyoe tanyoe han geubi bermain-main dengan sesuatu yang dapat membawaki kepada lalai dalam beribadah. Beuribadat. Hai lôn tugaih kupeugah. Masalah ureuëng droeneuh meu'en, meu'en laju. Sabab reuloh pih ka reuloh lôn, reuloh droeneuh. Tapi meunyoe ka abéh ka reuloh, bèk kuteupeue lôn. Sabab ka hék that kupeugah. Bèk teungoh trok peurumoh neuh keunoe. Ataupun trok ureuëng chik neuh, trok keuluwarga neuh. Gak peugah geuh naseuhat. Peue naseuhat mah? Peue taneuk peugah? Kiban tanaseuhat ka pungo. Tanaseuhat ureuëng batat, ureuëng pungo. Bak si cok tapeugah teuh manoe peudeh. Ha, ka ikat keuleumbu cok teuka. Ha, bèk keunong malaria. Kiban tapeugah bak jih. Ha, hana mungken, ha. Susah that. Ha, jadi nyoe tanyoe nyang seulamat-seulamat, nyang mantong seulamat. Tapeuseulamat ju droe teuh. Ha, roh na ureuëng pakat bak seulamat. Tameudoa beuseulamat. Bèk sampai singoh, 'oh watèe lé geutanyoe ka hana mupat lé alamat, barô tajak seutôt, nyan hana mungken teujadi. Ha, maka nyan keuh untuk malam nyoe tapadai 'oh noe. Ha, insya Allah malam-malam ukeue tasambong lom. Ha, untuk malam nyoe ilèe, wallahu a'lam.